Pamiarsa, dahat akéh pangupaya sané prasida kamargiang olih para yowana ring Kabupatén Buléléng antuk ngolah barang bekas. Silih tunggilnyané ngolah kain bekas kadadosang tas sané majanten sida ngasilang jinah. Zona Milenial Buleleng Festival rauh mangkin kadagingin antuk pamargin kreativitas, inggih punika ngolah kain bekas kadadosang tas sané prasida ngasilang jinah. Pamargin puniki kadabdabin olih para yowana sané wénten ring Buléléng. Olahan kain punika kaénter langsung olih instruktur saking Komunitas Cinta Kain Bali. Ring pamargin pangolahan puniki, pinaka cihna antuk nyokong Pergub nomor 97, indik kawéntenan luu plastik. Tiosan punika, pamargin puniki kadadosang paplajahan majeng para anak alit mangda sida ngawigunayang barang bekas saha taler antuk nincapang kawagedan ring kreativitas para yowana. Jadi, anak-anak muda sekarang biar lebih kreatif, jadi bisa memanfaatkan barang bekas yang ada di rumahnya menjadi sesuatu yang berguna. Apalagi sekarang kan lagi, apa, diwacanakan untuk penggunaan barang, apa, tanpa plastik. Jadi, ini salah satu cara saya untuk lebih mensupport mereka, mensupport perda yang dibikin oleh gubernur kita. Bahan-bahan bekas itu sangat bagus dan bisa jadi sumber penghasilan atau enggak kita bisa mengurangi limbah kain yang ada di sekitar Buleleng lah. Malarapan pamargi puniki katureksain sida nincapang rasa éling krama, pamekas indik ngolah limbah kadadosang barang sané prasida ngasilang jinah. Komang Yuda, Bali TV.